No i ciekawe, czy tym razem... To jest oczywiście pierwszy raz. To jest beta Call of Duty, a ja jestem Niklaus i to jest pierwsze wrażenie. Pierwsze wrażenie jest, jak to mówią anglosasi, the most important. Jeżeli teraz się coś stanie nie tak, to ja już w to nie będę grał. O! Na razie chyba się udało. Dobrze, także nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Hehe, i subika oczywiście. Settingsy. Grafika. Muszę tylko jedną rzecz zrobić. O. Dobra. Gra ma coś problemy z pełnym ekranem. Tak mi miga i wyskakuje mi DP na monitorze. Full screen, dobrze. Pokaż krew. Tak. Krew można pokazywać, się nie boimy krwi. Zaawansowane video, to jest moja karta. To jest mój monitor. Screen refresh rate. Największy. Nie, maksimum FPS. O nie, zablokujemy na 60, więc to jest zbyteczne. Ej, ale to jest ciekawe, bo jest możliwość ustawienia odświeżania ekranu, jednocześnie V-Synca i maksymalnego FPS-a. To się nie wyklucza trochę? Dobra, FOV 75 reduce to improve materializing. Okej. Damy sobie najgorsze wygładzanie krawędzi, bo tego nigdy i tak nie widzę. Film remaining memory. Graphic intensive programs. Nie wiem, zaryzykujemy. Shutter preload. Aha, to było w ostatnich Call of Duty. To dobrze. Anisotropic filtering. Niech będzie na high. Dobra. Zobaczmy. Do you want to keep these settings? Yes, I want. Dzięki za Lutsa. Czy takie małe FOV? Ja na takim zawsze gram. Dobra. Audio. Hit. Feedback. Announcer. O! Tego announcera wyłączamy. Jest dobrze, że dali opcję wyłączenia go. To jest ten, co gada po angielsku, jak się da Niemcami. Dałem na low, tak? Dobrze, pilnujecie wszystkiego. Okej. High ma być. Dobra. Ciekawe jak to pójdzie w ogóle. Nie ma być dobrze zoptymalizowane, ale wiecie jak to jest. Play! Zobaczymy, czy się coś uda w ogóle dołączyć do gry. Mogą być serwery jakieś przeładowane. Welcome and thank you for participating in Call of Duty War 2 Multiplayer Beta. Ale ja jeszcze w niej nie wziąłem udziału. This is headquarters. Your home away from home and the center of your time here off the front line. If you're not out there in the field, this is your place to advance your career. So gear up, train hard, and get to know your fellow soldiers. We're well supplied, but you've got a lot to learn. Filmik jakościowy jak za czasów pierwszego Medal of Honor. Trochę gańba. Coś mi się odłączyło. I no teraz nie wiem co. Nie ma po polsku, nic nie rozumiem. Aha. Tu się wybiera dywizję po prostu. Czy chcemy być tam... Piechota... Spadochroniarze... Ciężkie jakieś tam wojska... Is Major James Parks of the Royal British Armoured Division. Our armoured forces have one mission, and one mission only. Engage and destroy the enemy. Jakie to jest cheesy w ogóle. Po chuj oni takie coś, przepraszam za wulgaryzm. I że niby kobieta jest pełni ważną w armii funkcję. Attention. Welcome to the resistance. We do not have the luxury of time as our enemies are closing in. So I will be brief. We are the pioneers of a new okej. Dymy do spadochroniarzy. Tak. Attention, attention.
O chuj chodzi. Witamy w Leibstandarte. Willkommen bei Leibstandarte Adolf Hitler. I co? I to jestem ja? Mogę się obracać czy coś? Nie. Airborne. Aha. Basic training. Aha, ja sobie tu wybieram. Take two primary weapons, reload faster while sprinting, resupply bullets, look enemy target further away, launch a second... Take launch a secondary... a to są takie perki, takie jakby. Dobra, reload faster... Aha, outlaw... unlock tokens. Czy to jest MP40? Oczywiście, że nie! Jak można to pomylić z MP40 w ogóle, jaki wstyd. Tu mamy dodatki do broni, oczywiście jakieś z dupy. Nie wiem czemu amerykański spadochroniarz ma parabellum. No ale dobra, to nie ma się co czepiać jakoś na siłę. Dobra. No tego sobie wybrałem, tak. Gdzie tu się teraz gra? Gdzie tu się gra? Wyjść całkiem? Welcome to Call of Duty, okej, spoko. Learn more. Dobra, nie chcę już więcej. Nie chcę się więcej uczyć, poradzę sobie. Dobrze, że pierwszy raz w Call of Duty gram. Register today, fuck you. Dobra. Czekajcie, social, przyjaciele. Jakieś takie gówna, sklep. Można sobie zamówić Call of Duty. Ustawienia, newsy, znajdź mecz. Public match. Team deathmatch. Tradycyjnie. O! Są ludzie. Ej, ta grafika jakaś brzydka. Ja chyba coś tam ustawiłem nie tak jednak. To musimy sprawdzić. Przy ładowaniu będzie mogło ścinać, bo ładuje shadery. Ustawiłem, żeby ładowało shadery wcześniej. Airborna. O szlak! Ej. What the hell? Ej. Nie działało mi WSAD. Ej, co się dzieje w ogóle? Czekajcie. Nie, bo nie działało mi WSAD, a potem postać sama łaziła. Dobra. Czekajcie. Jeszcze inna se wejrzę w te ustawienia na chwilę. Tam mnie zabiją, ale ja to muszę mieć wszystko idealnie. Nie no, dobrze wszystko. A tu jest jeszcze więcej ustawień. Screen Space Ambient Occlusion. Kurde, ja nie wiem, które jest najlepsze. Case... Oczywiście, że to chcę. Wszystko chcę. Wszystko ma być zajebiste. Mega. Ekstra. Może ten anti-aliasing se dam lepszy jakiś taki. Filmik, TSM, bla bla bla, recommended. Dobra, apply. Teraz będzie pewnie ledwo działało. Nie, działa normalnie. Na razie. Dobra. Także tak. Dupy nie urywa. Nie da się wychylać, da się bić kolbą. Zabiłem pierwszego Niemca. To był naprawdę Niemiec. Był biały. Tu mam parabellum. Jeżeli chodzi o dźwięki broni, nigdy Call of Duty nie brylowało w tej materii. Czy są wślizgi? Jakoś pewnie są. No właśnie, to samo mi przyszło na myśl, Sychlator, że efekty wody jak w Call of Duty 2, takie mniej więcej. W ogóle, znaczy graficznie... Jak na Call of Duty nie jest najgorzej.
Ale porównując na przykład do BF-a 1, to jest słabo dość. No ale to w Call of Duty nigdy właśnie w tej materii. Już dupy nie urwało. Dobra. Zabił mnie czarny Niemiec. Także fantastyczna sprawa. Mapy są chyba 4 w tej becie. Fajnie, że jest... Czasami gra tak żadnie zetnie. Ale rozczłonkowują się ciała. To jest pepesza z jakimś celownikiem z kosmosu. Rozczłonkowują się ciała, to jest spoko. Znaczy, powiem wam, grafika jest ok. Grafika jest ok. Animacja postaci jest dość fajna. Taka płynna i no, coś z tym plecakiem coś mu się nie tak dzieje. Można wskakiwać na te... Tak, jak w World at War, tam też się rozczłonkowywały tak ciała, dokładnie. Oka inne bronie. Ja, zaraz zobaczymy. Teraz sobie obadamy. O, to się rusza. To już jest dużo całkiem. No graficznie wygląda tak jak ten. Tak jak remaster. Jest taki trochę dziwny ten dźwięk. Graficznie to tak wygląda jak remaster ten ostatni. Tego MW. No tak bez szału generalnie, bez szału. Co to jest? Aha! To się tak światło odbija, mówię, lol, to jest coś do podniesienia, czy co? Aby granata ciep. Cieprzech. Całkiem spoko efekt eksplozji. Tak, kampania ma być na 5... Kampania ma być na 5-6 godzin niby. Czyli jak zwykle króciuśka. To była czarna kobieta, o ile się nie mylę. No szkoda. Czy nie, że ją zabiłem, ino że była w ogóle. Czy są nogi? Nie. W Call of Duty nigdy nogów nie było. STG-44. Wow. Fajnie, że krzyczą po niemiecku, szkoda, że czarni często, no ale to może ja jestem rasistą jednak faktycznie. Co to za celownik ASG? Znaczy no, akurat ja się tych celowników nie czepiam jakoś. Helme auf zu allen Zeiten. Daj mi przeczytać. Ty. O, patrzcie. Niemiec! Cysty! Chyba z tego, z Frankfurtu. No fajnie, że dali ten karabin FG-42. A mi go brakowało w poprzednich tych. Czy dawno tego nie było w grach żadnych? Ło, wymiata. O, tu się sfajczył kolega. Ej, mi się wydaje, że ta mapa jest strasznie mała. Jakaś taka... mega mała. Tak, FG-42 był w pierwszej części, już potem go nie było. Spoko, że jest. Syn kominiarza z wyportalu, ja. Ja. Modele broni są ładne.
Ale to sychlator, masakrator by się musiał. Specjalista czatowy od... Specjalista od militariów. Czy te modele broni są dobrze odwzorowane, czy nie bardzo? FG-62 nie miało takiego gniazda na magazynek. Dom find ausgeschaltet. Chciałem sprawdzić, czy zwłoki reagują na strzały. Kolimatory nie są zgodne z historią. No nie są zgodne z historią. Nikt czegoś takiego w boju nie używał, ale wiecie, o co tu chodzi. Chodzi o to, że to jest Call of Duty w 2017 roku i tutaj musiały być dodatki do broni. Nie mogło ich nie być. Także tego bym się akurat nie czepiał. Ta mapa jest naprawdę mega mała. W ogóle co to jest, kurde, to jest Niemiec? Co to w ogóle jest? Co on ma za hełm na sobie? Co on w ogóle ma, że to jest niby... On w ogóle wygląda jak jakiś Cygan, albo Bułgar, albo Jugosłowianin, a nie jak Niemiec. Włoch. Może Włoch. Tu mamy shotguna. Nie wiem, czy się uda go przetestować choćby na kimś. Aha. Allies Victory, czyli to my byli Allies, ja? Ja. O. Białych Niemców trzeba będzie dokupić w DLC. Śmiechy śmiechami, a to, że się nie masz czego śmiać. Niklaus, no, nie najgorzej. Czekamy na następny mecz. No właśnie ten hełm jakiś taki w ogóle z dupy, według mnie. To jestem ja. No, wyglądam normalnie. Także no na razie... Tak, beta jest za darmo, bo wszyscy mogą pobierać. Jak oceniam? Nie no, ludzie, nie po kurde... ile? Po 15 minutach. Zagramy jeszcze parę meczy i se tam jakąś tam opinię wykrystalizuję. Na razie jest Call of Duty, no. Call of Duty w II wojnie jest pierdołami jakimiś. A że zombiaki zapowiedzieli, to realistyczne. Zombie są bardziej realistyczne niż czarne kobiety w Wehrmachcie. Teraz będą Ardeny. Fajnie, aby tyle, że mapy są zróżnicowane. Klimatycznie i no, że wiecie. Dźwięki broń całkiem. O, jak na Call of Duty. Jest nie jak pierwsze wrażenie. Pierwsze wrażenie jest mieszane. Tak jak sosy do kebaba. Fajnie, że jest kilka, można go przeskoczyć. No i ta broń tak w rękach. Co bym zmienił? Wywaliłbym murzynów. To na razie najważniejsza rzecz. Ci mogę zeszczelić sopla? Wow! Wow!
Zaplusz MW2. No można, można. Alles in Ordnung. W ogóle nas tu gra 4 na 4. Ciżba jak byk. Fajny tygrys królewski. Właśnie nie wiem, o co chodzi z tym mundurem. Jest jakieś podupcone. Daj tego Brena. What the fuck? Co on ma za magazynek jakiś z kosmosu? Coś miał za broń. Dziwny Niemcu. Pistolet maszynowy. Abominacja. No takie jakieś tutaj są. O Jezu. What the fuck? Ej, co jest? Ej, LOL! Co się dzieje? No! WTF! WTF! Aha. Pole siłowe. No to wyjaśnia. To wyjaśnia wszystko. No ja właśnie wiem, że Bren miał talerzowy, dlatego to jakieś takie... Tylko może to był jakiś dodatek po prostu kosmiczny do tej broni. Nie wiem. Fajnie, że można być przynajmniej, że nie ma noża i noże wrócili do kolby. Nie, tu jest coś z tym wykrywaniem tego. Bren talerzowy. Łukowy, właśnie, taki z góry. Źle powiedziałem. Diektariew miał tym, nie? Taki z góry. Jak to nazywało? Nie, DSK to chyba co innego było. Mi się podupsyło. Ej, w ogóle to jest identyczny krzyk z Koda 2. Tam gib me adekum. To jest ten sam Niemiec. Siema, majster. Achtung, Feind hört mit, ja. Można coś zniszczyć? Diese Kunst ist unsere... Reagował przez chwilę. Jakiś dziwny akcent ma tamten hop. Ja im Erdgeschoss.
Taki powiem wam tak, w to się nie gra źle, nie? Ale też nie urywa niczego. Kurde, chciałem broń pokazać inną. Dzięki za luca. Z Krakena. O, to moi drodzy, to proszę poklikać. Wielki znacznik granatów, trochę chyba wsadzili. Aj. I te postacie identycznie upadają jak wcześniejszych. %32% pozytywnych recenzji na Steam. Nie, no bym... Znaczy... Dobra, jeszcze za krótko gram, żeby się wypowiedzieć jakoś. Ale jakie są... Jakie są główne zarzuty? No to nie jest zła gra. Ej, ale dobrze, że wyszła ta beta PC-towa, bo dobrze, że to grali ograć przed premierą graczom PC-towym. Potem będzie mniejszy ból dupy po premierze. Dziwnie rzucił ten granat, nie? Daj to. I no nie szwajn, murzynie. Kurde, nie mogę sobie wygodnie usiąść. 6 na 10, no takie, może coś takiego właśnie. Ciężko stwierdzić. Did you have fun in the last match? Tak sre, tak se. Lepiej niż BF1. Co lepiej niż BF1? Nie rozumiem pytania. Dobra, i tu widzimy nasz team. To jest spoko całkiem. Da się zagrać tymi złymi. No to grałem przecież. Dobra, zrobimy sobie jakąś... No już to czytałem, welcome to the beta. Dossier, faces. A, i to tu se wybieramy. O, to jest ciekawe. Calling cards. Nie no, kurde. Gramy tak, nie?
No. Oczywiście, że tak. Ej, a gdzie się wybiera żołnierza niemieckiego? Deutschami, no ja bym chciał właśnie. Dobra, zagramy sobie wszystkie tryby po kolei. Teraz gramy zgodnie, dokładnie, zgodnie z prawem historycznym. O, Gibraltar, to tam, gdzie Anglicy zestrzelili Sikorskiego. Gibraltar. Gibraltar. A, to są... Gibraltar. No mapki są malutkie, wizualnie nie najgorsze. Jestem kurde... Jestem Niemcem? Tak. Znaczy jestem czarną Niemką. Na Gibraltarze. Bayonet Charge jest? A zabija mnie czarna snajperka. I ty kurwa damski krzyk. Ja pierdolę kurwa. Was ist los? Scheiße! Same baby kurwa w teamie. Ja pierdolę. Co tu się w ogóle dzieje? Was ist los? Adi, Hilfe! Ich kann nicht glauben. Okay. Ach, das ist nasch. Im Erdgeschoss, ja. Kurwa, kobieta by ledwo taki karabin udźwigła. No jak, Niklaus, co ty dupisz? Jak ty, kurde, ten... Jak ty, Niklaus, szowinista. Babiniec. Au! Siema Samulelek, trzymaj się Ania. Ej, ta broń jest OP, totalnie. Oni muszą albo inne zboostować, albo to znerfić, bo... To jest kurde... Za fest. Celownik. Taki babski Somber, no. Ich habe auch keine Munition. Ale słoniol. Słoniole? Nie, chyba nie.
Należy też na wszystko patrzeć przez pryzmat tego, że mi się strasznie niewygodnie siedzi takiemu nieopartemu. I mogę przez to być bardziej negatywniej nastawiony. Czajcie motyw, że mamy w teamie ino czarnych i kobiety? Jak ja się mam wczuć w klimat II wojny światowej? W sytuacji, kiedy w teamie mam samych czarnych i baby. Boże, Niklaus to tylko gra. Wow! Dobrze, żeś mi powiedział. A chyba w grze jest, kurde, kwestią tą, żeby się wczuć właśnie i żeby się fajnie bawić. To tak jakbyś grał w grę o wojnach napoleońskich i kurwa jeździł na dinozaurze, gościu, no ogarnij dupę. Albo oglądał film dokumentalny o nie wiem... A, zresztą. W takim razie szkoda, że w filmie Upadek Hitlera nie zagrał czarny. Przecież to tylko film. Czy dla kogoś, kto chce być w tę grę dobry, to jest takie ważne. Tak. Jest. Po co być dobrym w chujową grę, w którą się nie wczuwasz w ogóle kompletnie i na każdym kroku widzisz, że coś jest nie tak. Jaki w ogóle sens to ma? Jak oceniam tę grę? Dałbym takie 7 na 10... nie. Dałbym takie 7 na 10 może. A jako, że są murzyny, to daję takie 5. Murzyny i baby. A generalnie no co jest spoko. Feeling broni jest całkiem ok. Fajnie, że jest walka wręcz, grafika jest no jak na Call of Duty, spoko nawet. Dźwięki broni ujdą, modele broni nawet spoko. Działa płynnie, dobra optymalizacja. No aby tyle. Tylko, że takie rzeczy są do poprawienia z bety, a tych najważniejszych rzeczy już nie poprawią niestety. Mapy malutkie, z trochę chaotycznym, bezsensownym układem, według mnie. Niech ktoś przyjdzie i mi pomoże. Jakich najważniejszych rzeczy mowa? O tym, że czarnych już nie usuną z gry i kobiet. Nie trafię... Lol.
Widzicie, a nie mieli dużo do zrobienia. Wystarczyło nie pogorszyć dużo od czasu koda 2. Amazonka. Bo było takie, nie? Była taka dywizja. To się nazywało SS Leibstandarte Amazonen. I tam były czarne kobiety właśnie. Ja to pamiętam, mi to opa opowiadał. I one walczyły we Stalingradzie, nie? Z Rusami. Ja. Dziwne hitboxy trochę. Która to była dywizja? Któraś tam. Wątek historyczny utrzymany. Tak, panie, to wszystko było. A to było, tak było. To jest wszystko na faktach. Dywizja 69, tak. Ja. 69 Division. 60 Division. 60 Division. A, tak było. Ja. Tak było, tak opa go dół. A było. A było. A było tak. Amazonen Divisionen. Ja. Ja. Dobra. Pośmiali się, ale jak tak się każdy będzie śmiał jak ja, to będą same czarne baby biegały. Chcę być normalnym hopem. Tak, chcę wyjść. I zagramy sobie w hardpointa. Cokolwiek to jest ten hardpoint. Czy w tej grze istnieje coś takiego jak odrzut? W Call of Duty nigdy nie istniało coś takiego jak odrzut. Moi drodzy, przypominam, żeby u Niklausa zostawić followa, na YouTubie łapka w górę i ostatnie 2 dni subów za pół ceny. Za pół ceny. Half price. Nie bądźcie frajerami. Kupcie się suba. Zagram w tryb War. Zagram we wszystkie tryby, spokojnie. Nie podoba mi się to, że nie można się wychylać. Nie podoba mi się dźwięk 45. Nie podoba mi się dużo rzeczy. Spotki latające. Nie widzę przeszkód generalnie. I on ma te przycelowanie takie bardzo szybkie, widzicie? Tak. To jest tak nienaturalnie. To jakby brakowało, nie? Jakby parę klatek animacji brakowało, tak. Tu jest normalnie. Tu jest taki down. Cold Intensify. Baba. Jezus Maria, biały Niemiec? Mężczyzna? Jakiś awk. R. No, w każdym razie, ale wiecie co? Największych tych bolączek, które tutaj mi wadzą,
Granat. Mateusz! Dziękuję. Ostatnio Pulok uryz to może jeszcze urośnie kappa. Ciekawa sprawa jest taka, że dym jest brzydszy niż w Call of Duty 2. Jakimś cudem. No, ale no wiecie, dużo z tych bolączek nie będzie w singlu, na którego właśnie ja liczę o wiele bardziej. Bo graficznie jest ok według mnie. No graficznie jak na koda podoba. Całkiem. To było spoko. Nie, dzięki jeszcze raz bardzo Mateusz za słupka. A, muszę Mateusza aż tutaj dodać do listy. Ta gra się strasznie źle minimalizuje. Ma coś takiego. Subgol, jeszcze 12 i będziemy losować. 124. Nie mam koda 2 zainstalowanego. Strasznie źle się minimalizuje, w ogóle monitor się tak jakby musi na nowo uruchamiać. A, patrzcie. I coś się ze sterowaniem takiego robi, że sama postać łazi chwilami. Balotelli. Ej, poczułem się jak w kodzie 2, serio, tylko że gorzej. Jak naprawić crash'e? Odinstalować. Kurde, niby nie idzie znaleźć tego. Pełnego serwa. Normalnie całym teamem zagrać. Można odrzucić granat. A, mogę bombę spuścić na głowę. To już im spuścimy. Steruję bombą! Steruję bombą! A to on wyprostował. Sterowanie bombą jest niezłe, nie? Ja nie miałem problemu z crashami gry, ale mam problem z wieloma rzeczami w grze. Ile podkręcił bombę. On tak naleciał i tak ona tak graficznie jest taka sobie. No jest taka... powiem tak, zależy w jakich oceniamy tą grę, jak to się mówi... no, tych. Jeżeli oceniamy jako Call of Duty, to jest spoko. Jeżeli oceniamy jako grę na drugą połowę 2017, to jest przeciętnie. Kryteria. Tak. Cześć Fefek. Cześć Siatex. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Można poklikać w Lutsa, którego nie widać na ekranie.
Także teraz sobie zobaczymy ten kolejny tryb. Siema Kamilek Duchowny. A czekajcie, a jak się robi klasy? Soldier. Divisions... Aha. I ja sobie mogę zrobić go, zedytować? Tak. Jakąś inną broń. Pepeszkę. A! Tutaj się zmienia. Rifle M1 Garand. A właśnie, może. Use rank unlock token. Odblokowuje się bronię za jakieś tokeny. I za to samo się odblokowywuje dodatki. I tego typu motywy. No dobra. A niby mam 4 te tokeny jeszcze, tak? Aha, on się rank 25 odblokowuje. I trzeba level broni sobie wbić. Okej. Tak. Dobra. Find match. Zobaczmy ten tryb War. To jest coś ciekawego. Bo to jest taki tryb podobny trochę do tego, co się robiło w grze Enemy Territory. Znaczy trzeba wykonywać poszczególne zadania na mapie. Czemu te działa 88 same strzelają? Budować, coś tam wysadzać i tak dalej. Była jakaś afera w ogóle z tym celownikiem w Garandzie. Na mój gust jest normalny całkiem. Coś z nim jest nie tak? O! Te krzyże. Jakieś w ogóle z dupy totalnie. Trochę mi się... Chociaż dźwięk w sumie... Te dźwięki tej broni, one są spoko, ale one są trochę ciche, nie? Mogły być głośniejsze. Co to jest za broń? Ta mapka mi się podoba w ogóle. Bhakti! Dziękuję. Dziękuję, Bhakti. Chcę zbudować most, widzicie? Aha. Ja patrzyłem na flagę, no nie ma Hakenkreuza, wiem. Przykre. Właśnie, przytłumione takie są te dźwięki jakieś. Po 2 headach nie kojfnął? W ogóle nie ma odrzutu najmniejszego. Jakimś sposobem. Chciałem budować most. Cześć, Ajano. Kuźwa, tam ktoś konkretnie snajpi. Jestem przez niego słaby. My tego nigdy nie zbudujemy. Cześć, Sniper Fl.
Siema Bakti. Dzięki bardzo za słupka. Polecam się. Teraz go tam dopiszę. Kurde. Tabie i no. Tak, w kodzie 2 nie szło przeładować. Dużo się pozmieniało w Heroes and Generals? Jak widać, nie. Łazoły. Prasza się o klikanie w łazoły. Kurwa, ej. Jestem zbrodniarzem. Szkoda, że tego dźwięku nie ma za każdym razem. Last chance. Wygrali ci źli. Ej, dodali Niemców przy tych 88, że stoją i strzelają z nich. To się trochę ceni. To się trochę ceni. Ej, ten tryb jest w sumie ciekawszy od tamtych, nie? My tak tu tego niby wbiegamy, nie? A, bo ta mapa jest podzielona na takie sektory. To jest spoko też pomysł całkiem akurat, muszę powiedzieć. Tylko dlaczego? Po jakiego chuja w singlu mogą być Hakenkreuze, a tu nie? No dlaczego? A to nie BF. Tak, to jest jak ten tryb z BF-a, który się nazywał... A dobra, zginę. Ale zabiję. Ale ścięło. To jest tak jak jak w tym filmie, co było te więzienie. Jak oni z niego wyszli, to im głowy wybuchały. Siema versus F, elo. Co tam na sorze było? Ciekawego. Czemu Niemiec krzyczał check the garage z akcentem? Znaczy, nie wiem. Why? Podoba mi się kod 5? Nie bardzo. No i zabiorą nam to. Aha, no to versus F. To nieźle. Jak to miło ze strony granatów, że teraz nawet
Pokazują, kiedy mogą nas zabić, kiedy nie. Siema chłopcy, co tam? Co to jest tam? Aha! Miotacz! A! Widzę przez ściany. Dlaczego? Kurde, no muszę tam wejść i zginąć, bo... I tak zginę. Za mały zasięg to ma. On the hold. A, bo był poza polem bitwy. No, może tak. Kurde, ci snajperzy tak orają. A czekajcie. Może ja też spróbuję. Chociaż ja nie umiem snajperem grać. Jaki focus. Full focus. Aha, mina. Przyjemnie się gra. Średnio właśnie. Przez te wszystkie niedoróby tak średnio przyjemnie. Najlepsze słowo, średnio. Nigdy nie pojąłem, jak w Call of Duty idzie kampić. Ale tak grafa momentami kurwa jak Medal of Honor Airborne taki. Kraken! Moi drodzy, klikajcie w Krakena. Kurde, ja tak nie wysiedzę długo. Tak bokiem. O jest! O mój kręgosłup. Ała. Rumuni przybyli z odsieczą. Dlaczego Rumuni? Ała. Dawaj następnego Wolfensteina. Ale jak mam dawać następnego Wolfensteina? O co ci chodzi, gościu? Mundury wyglądają jak rumuńskie. Aha. Okej. Dobra, zobaczymy sobie ten ostatni tryb. Czyli moshpit.
Ta gra to jedna wielka pomyłka. Zabijać przez ściany netcode to chyba 5 Hz. Właśnie coś takiego jest dziwnego. Pierwszego już przeszedłeś, następny. Ja następne przeszedłem dawno, dawno temu. To tylko multi jest. No w becie tak. Ale przecież to zawsze tak było. No jeszcze chyba nikt nie dawał singla do bety gry, nie? Aktualizować subskrybencję. Au, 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 au. Hot dog. Jak to było? Sie sind Frankfurter. Ein Hotdog. I beka. O nie, zabiłem kobietę! Po co ci było iść do wojska? Gibraltar. Gibraltar. Tak, ciała się rozczłonkowują z granata, to jest Fox. Ale pojechała. Po bandzie. Ale całe szczęście tego announcera można wyłączyć, ten głos co tam nawija. Ja się bałem, że to będzie musiało być. Szczęście nie. Na szczęście nie. Jak wyglądają kule po dziurach? No tekstury nie zabijają. W ogóle te animacje, widzicie tego na przykład, no ciała niestety nie reagują jak padną i znikają szybko. Te animacje tego piasku mają tak jakby za mało klatek na sekundę. I te celowanie z tych pistoletów. Ale na przykład wiecie co mi się podoba? HUD mi się podoba. W sensie mapka, licznik punktów, licznik amunicji, te symbole do tego. Te symbole po prawej stronie, które zasłaniam do killstreaków. No, takie miłe do oka. I nie ma na ekranie też, jak na Call of Duty nawet, co się zaczęło dziać. Co się zaczęło dziać bardzo od drugiego MW. Miliarda powiadomień o wszystkim. Tu 2 punkty, tu pół punkta, tu się zesrałeś, tu to, tu gówno. Tu spadł zrzut, tu atomówka zaraz będzie. Tu awansowałeś, tu odblokowałeś. Tu zboostowałeś, tu znerfowałeś. Tu zajebałeś.
Dlaczego jestem singla? No może być spoko. Czy podoba mi się MW2? Multik nie. Single był jeszcze w miarę. Zresztą mam całego na YouTubie. Jak chcecie, to możecie obejrzeć. Mam całego koda 2 i całego koda MW i całego koda MW2 na YouTubie wrzuconego. Ciem się Kamilek. Ciem się Daria. Jestem tak nisko, przecież jestem całkiem dobry. Jak oni te granaty rzucają w ogóle, faktycznie. Kuwa na bok. To wyszło mi tak zwany stosunek przerwany. Tak, można odrzucać granaty. Ale się odbił. A jak tam tło? Udawane. Iluzja. No, czat włączyłem. Ciem się, Monika. Znaczy no, ludzi jest na serwerze tyle co zawsze w kodzie. Małe mapy też jak zawsze w kodzie. Zobaczymy jakie będą inne mapy. Chyba będzie w pełnej trochę więcej niż te 4 z bety. How you get this game early? It's not early, it's normal. You can now play the beta. Everyone can play the beta now.
Coś ty powiedział. On PC, jest? On PC. W pełnej 5, reszta w DLC. To nieźle. Kupię ją dla singla, ja też. No na pewno jej nie kupię z kuli multi. Na pewno z kuli multi tej gry nie kupię, no. A single może będzie ok. O, graficznie jest... A mi grafika nie wadzi, jest jak na koda myślę ok. I... animacja postaci to też... A może być fajny ten single. No obejrzymy i nie będzie wszystkich tych pierdół. Typu murzyny i tak dalej. To jest do mnie absolutnie kluczowe. Sora. Sorewicz. Może killstreak by wszedł. I nie dali odpalić killstreaka, lol. Bydlaki. Nie rozumiem tego kompletnie. Dlaczego momentami Niemcy krzyczą po angielsku? Dlaczego? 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 Muzyczka jest fajna. No. To prawda. Jest okej. O, tutaj Jason Statham. A ja też tak wyglądam w sumie. Czekajcie, co tu jeszcze można porobić? Co tu można jeszcze robić? Score streaks, dobra. Artillery barrage. Social. A, nie ma haku. To nie możemy wejść do tej kwatery, która będzie w pełnej wersji. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jeden mecz w trybie tym War, bo to było fajne. Całkiem. Całkiem oks. I spoks. W ogóle ci snajperzy, jakie czubaki. Zobacz komentarze ludzi na Steamie. Dobrze, zobaczę sobie potem. No słyszałem, że generalnie opinie są, jak to się mówi, mało przychylne. A może wręcz wyjątkowo mało przychylne. Czemu oni zrobili tych spadochroniarzy tak, jak oni nigdy w życiu nie wyglądali? Jakieś
Takie te hełmy mają dziwaczne. Nie być takie proste. Fertig machen und flankieren. Ja, ja. Richtig. Ledwo my zaczęli... Bist du verrückt? Coś ludzi rozłącza. No i się nas zostało zaś. Zostało się nas 4 na 5 zamiast... Rozłącza ludzi w trakcie i potem jest taka sraka, że nas jest tak mało. Są sunrace'y? No, są nawet. Nie, no graficznie jest nawet oks. Nie idzie się przydupić. Coś tam jeszcze poprawią. Do czasu finalnego rozwiązania kwestii Call of Duty'owej. Chociaż nie liczyłbym na to. Zasadniczo. Wszyscy giną. Ja bym osobiście na tej mapie widział takie 10 na 10, a nie 6 na 6. W ogóle w tym lugerze 0 odrzutu. To w tym kolcie jest jakikolwiek, ale tam to... Nic, 0, 0. Nichts. Nichts. Was machst du? Und du? Und du? Ach, chciał tak przyszpanować. Jak mach mu ciebie ta flinta. Ja. Po. Możecie wypróbować grę Naruto. It's a new fantastic game. No co z tą muzyką, Kaman? What's the case, for fuck's sake? Trochę beczkowo.
I te strzałki takie pierdolne. Tu się do mostu wycofujesz, Niklaus. Tu i tu. O. Co ty za czołg przyjechał? Lol, nie ogarnąłem. Miotacz ognia, a to sobie bierzcie jak chcecie. A jest na 6 przynajmniej. No dobra, no wezmę no. Z głupoty. Ja! Ej, a tu by się sniperem fajnie grało w sumie teraz może. Nie Expeditionary i no Mountain. A! Kurwa, w jakim tempie on to załadował? Czy tu się zabija jedną kulą ze snajpy? Jakie rzęsy długie, jaki seksiak. Jak ja. Chyba się zabija jednym strzałem na zwykłym trybie ze snajpy. Wiem, mam miotacz ognia, ale nie chcę go jeszcze używać. Bo nie mam co z nim zrobić za bardzo nawet. Szybko zginąłem. To be honest. Tak, grałem w Hidden Endangers dawno temu dość. Panczuk, rusz się. Ten ogień też taki, nie? Trochę przedpotopowy. Trochę wszystko takie przedpotopowe tu jest. Czy ja to powiedziałem po angielsku? Dlaczego? Tak. Tutaj na zwykłym poziomie, znaczy na zwykłym trybie snajpa zabija na jednego strzała, nawet w nogę. Czy to jest dobrze, czy to źle, pozostawiam to waszej ocenie. Ja myślę, że w sumie dobrze może. Wreszcie coś będę mógł snajpić. Jeszcze trzeba trafić wroga i się nie daj zabić. Ta muzyka powtarzająca, lol. Jak on to zrobił? What the fuck? W tym kodzie będzie karabin WZ-38 z karabinem Maroszka. Co to jest za karabin? A jednak trzeba trafić jakoś konkretnie. Komuza atakuje w ogóle. Curwa chuja, za przeproszeniem. Szałpał. Ja. Zestrzelili nam fligry. Ciul tu, panie, nie ma fligrów. I rumuńscy żołnierze atakują. Co to jest, druga połowa jakoś, ja? Ja, jedzie Sherman Tank. Siema Pepeb. Pokozą palcuskiem, a my sam na ciężarówie. A ty co się wdupił z tym białym mundurem? Ja pierdzielę.
Belwagen. Szajse. Dostał szybki transfer na Ostfront. Ten w białym to nie murzyn. Może go gdzieś tu obcyrklujemy zaraz. Niemcy pod Stalingradem po prostu się tak nacięli, że teraz przez całe lato łażą w zimowych mundurach. Jakby ich napadła nagle zima. Nie, normalny. Aha. Czaję sychlator, to fajnie. Ej, tu jest tak pusto trochę, nie? To by mogło być, kurde, z 2 więcej na team. Fajny masz plecak rakietowy. Dosłownie. Tak, bo WhatsApp, masz rację. Bronie są generalnie karabiny szturmowe jak to albo FG42 jest mega imba w porównaniu do wszystkiego innego, także jeżeli tego nie naprawią, to niestety obawiam się, że nie będzie po prostu sensu używania innych broni, bo one są wyraźnie dużo lepsze pod każdym względem. Greater, wir brauchen Sanitäter. Rym wojenny. O Jezus, mnie boli wszystko już od tego siedzenia na tej poduszce hemoroidowej. Ja wam powiem tak, celowniki na broniach to jest akurat rzecz, której bym się najmniej czepiał. W porównaniu do innych rzeczy, które się tu dzieją. Znaczy ja powiem tak, ja nie jestem rozczarowany, bo ja już to widziałem na filmach wszystko. Czym się sychlator? Watch the road for enemies! No i tu to jest przejebane generalnie. Przejebambo. Oby single trzymał poziom, no właśnie. Oby tak było.
Wypróbuj Naruto Online, najlepszą grę na świecie. Tak se połamał nogi, że aż się za serce musiał chycić. To jest nie do zbudowania w tym miejscu. Jak nie będzie dobrych dymy. Ludzie się wkurwią na te zwiastuny, to inna bajka niż gra. Ale na zwiastunach akurat jest dokładnie to co tutaj. Także zwiastuny absolutnie nie kłamały. Akurat oni nie koloryzują za bardzo. A, warto było zostać zdetonowanym jakimś cudem. No ludzie, oni nie tego nie zrobimy. A! Chyba się spodziewał. Jeszcze raz. Jakie to bekowe! Trochę beka, trochę nie. Jak zagrać w betę? No najlepiej pobrać ze Steama, odpalić i grać. Nawet motkarzek nie wyjął. Ej, ale czasami się traci płynność tak na OBS-ie mocno. Nie wiem czemu. Spadają FPS-y. Może taka gra wymagająca. Z pewnością. Dobra, jeszcze raz. Na PS4? No, obstawiam, że tak samo. Tru tu tu. Tru tu tu. I biegną Rumuni. No i dobra, za nami godzina 40 grania. Pora pierwsze wnioski. Did you have fun? No. Pierwsze wnioski. Jak jest? Bo tutaj jest jak jest po prostu. I mam 8 level, prawie 9. Odblokowałem jakąś cebulę na patyku. Pieczoną, fajnie. Dobra, cóż, także wniosek jest taki, że jest tak jak widziałem na filmikach z bety konsolowej jeszcze wcześniej. W sensie stricte dla multi tej gry nie kupię. Nawet jak poprawią sporo rzeczy, które trzeba poprawić. I niestety widzę tu również kupę rzeczy, których już się nie będzie dało poprawić, a które będą skutecznie niszczyły przyjemność z gry. To mnie martwi właśnie. No ale cóż. Proszę na YouTubie w komentarzach napisać swoją opinię, co wy uważacie po ograniu, jeżeli dokonaliście tego czynu, czy na konsoli, czy na PC-cie. A z mojej strony to tyle, dzięki za uwagę i do zobaczenia.